Kuru öksürüğe ne iyi gelir? Öksürük vücudun dışarıdan gelen faktörlere karşı geliştirebildiği bir refleks veya bir hastalığın semptomu olarak ortaya çıkar. Kısa süreli gerçekleşebileceği gibi bazı ciddi durumlarda geceleri şiddetlenen ya da uzun süren geçmeyen kuru öksürük atakları meydana gelebilir. Kuru öksürüğün alerji, koah, tahriş ve çeşitli hastalıklar gibi pek çok nedeni mevcuttur. Kuru öksürük eğer bir hastalığa bağlı olarak gelişiyorsa hastalığın tedavi edilmesi kuru öksürüğün de ortadan kaldırılmasını sağlar. Kuru öksürük her zaman ciddi hastalıklar nedeniyle gelişmez. Anlık sigara dumanına maruziyet, kirli hava solumak gibi durumlarda neden olabilir. Hava nemlendiricisi kullanmak, hava temizleyicisi kullanmak, bal, zerdeçal, zencefil, nane, sıvı tüketmek, buhar solumak öksürüğün şiddetini azaltmaya yardımcı olur.